Шупашкарти ҫуртсен картишӗсенче те каҫкӳлӗм ҫӳреме хӑрушӑ пулмӗ. Видеокамера вырнаҫтарса лару-тӑрӑва полици ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Хулара «Хӑрушсӑр картиш» программа ӗҫлет. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин пӗлтернӗ тӑрӑх, унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтарма палӑртнӑ. Паянхи куна Шупашкарти ҫӗре яхӑн ҫурт «Хӑрушсӑр картиш» программӑра хутшӑнма килӗшнӗ. Ҫавӑн пекех чиновник каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек видеокамерӑсем вырнаҫтарни преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрамашкӑн май пама тивӗҫ. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те камерӑпа уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех Шалти ӗҫсен министерствин управленийӗн центрне пырӗ. Ҫӗнӗ йышши видеоаппаратура туянма укҫа-тенкӗ республика бюджетӗнчен уйӑрма палӑртнӑ. Ҫак проекта ҫуртсенче пурӑнакансене те хутшӑнтарма пултараҫҫӗ. Ун пирки вара тӗплӗнрех нумай хутлӑ хваттерсенче пурӑнакансемпе пуху ирттерсе канашлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.